Pada satu ketika dahulu, desa Angsa terkenal dengan keanekaragaman burung-burung yang berkicau-kicauan di tepi Sungai Bising. Penduduk desa Angsa amat bangga dengan keindahan alam semula jadi mereka. Namun, dengan berkembangnya bandar di hulu sungai, bahan pencemar mulai mengalir ke Sungai Bising. Pohon-pohon di tepi sungai mulai layu dan ikan-ikan mati keracunan. Burung-burung yang dulunya berkicau riang di pagi, hari kini semakin berkurangan. Kehilangan burung-burung itu bukan sahaja mengubah lanskap desa, tetapi juga meredam semangat masyarakat. Salam sejahtera saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Saya, Ariel Alfred, merupakan pelajar dari SMK St. Paul, Seremban. Berdirinya saya di sini untuk menyampaikan ucapan awam bertajuk kebersihan sungai mencerminkan pembangunan sahsia masyarakat bertamadun bersempena Hari Sungai Sedunia 2023. Kehidupan warga negara kita berkembang di tepian sungai, menjadi saksi bisu perkembangan peradaban dan kebudayaan kita yang kaya. Dari setiap titisan airnya, sungai membawa harapan, kehidupan, dan pertumbuhan bagi warga negara dan ekosistem tanah air kita. Tambahan pula, adakah ia mengejutkan bahawa lebih 2/3 penduduk dunia bergantung kepada sungai untuk air minuman mereka. Sungai yang bersih memainkan peranan yang amat signifikan untuk menyediakan air yang selamat dan boleh diminum kepada kita manusia. Bagi banyak masyarakat, sungai mempunyai konotasi masalah dan dianggap suci. Kebersihan sungai mendukung aspek rohani ini, memperdalam kepercayaan dan nilai-nilai agama. Kesedaran tentang kepentingan menjaga kesucian sungai mencerminkan tanggung jawab kolektif masyarakat terhadap alam sekitar. Masyarakat yang bertamadun akan memahami implikasi jangka panjang tindakan mereka dan akan berusaha menjaga sumber daya alam yang membentukkan masyarakat yang bertanggung jawab. Para hadirin sekalian, ingin saya berkongsi artikel dalam akhbar berita harian pada 13 Jun 2023 yang bertajuk 29 sungai dikenal pasti tercemar tahun lalu. Bilangan ini amat menggeramkan. Dengan adanya pengetahuan yang mendalam mengenai kepentingan sungai, mengapakah perkara ini masih berlaku? Persoalan yang bergawang-gawang di minda saya ialah, adakah kita sebagai anak Malaysia benar-benar menjunjung tinggi serta bersyukur terhadap kewujudan sungai di tanah air kita? Adakah kita sebagai anak Malaysia memelihara sungai dengan sesungguhnya? Margaret Mead, ahli antropologi budaya Amerika, sering berkata bahawa kita tidak akan memiliki masyarakat jika kita menghancurkan alam. Jika ditinjau dari perspektif alternatif, sungai yang bersih menunjukkan betapa pentingnya pendidikan alam sekitar dan kesedaran masyarakat terhadap kepentingan menjaga alam sekitar. Pendidikan dan kesedaran ekologi mengenai sungai dan ekosistemnya mengajarkan masyarakat tentang keseimbangan alam dan bagaimana tindakan manusia dapat mempengaruhi keseimbangan ini. Masyarakat yang bertamadun akan memastikan generasi muda diberi pendidikan yang sesuai tentang kepentingan menjaga alam. Beralih ke jendela lain pula, bersih, air yang bersih adalah asas untuk kesehatan masyarakat. Tanpa air yang bersih, penyakit boleh merebak dan kesehatan awam boleh terjejas. Jika kita mengabaikan masalah kesehatan sekecil ini, lama-kelamaan bisa menjadi masalah besar. Persis kata paribasa, sedikit-sedikit, lama-lama menjadi bukit.
air yang bersih dari sungai memastikan bahwa kesehatan fisikal masyarakat, karena ia mengurangkan risiko penyakit yang berkaitan dengan air yang tercemar. Selain itu, persekitaran alam yang bersih dan tenang di sekitar sungai juga memberi manfaat kepada kesehatan mental masyarakat, menawarkan tempat untuk relaksasi dan bermeditasi. Sungai sering menjadi tempat berkumpul masyarakat. Aktiviti di sungai seperti perkelahan atau festival dapat mengukuhkan hubungan sosial dan memperkukuh ikatan ekonomi. Bak kata peribahasa, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Sungai yang bersih boleh menjadi pusat kegiatan komuniti, berkisar dari acara sosial hingga aktiviti pendidikan. Aktiviti sedemikian ini dapat memperkukuh hubungan di antara ahli komuniti dan memajukan semangat kebersamaan. Intihannya sudah terang lagi bersuluh bahwa sungai yang bersih sudah tentunya mendatangkan pelbagai kemaslahatan terhadap sasial masyarakat yang bertamadun. Telah menjadi kewajiban suci setiap penduduk di bumi ini untuk memastikan bahwa air kristal kita kekal tidak tercemar oleh sentuhan pencemaran yang jahat. Tanpa kebersihan, kehidupan tidak bisa bertahan. Sungai-sungai kita telah membuai tamadun, memelihara ekosistem, dan mengilhami pelbagai kisah keindahan dan keajaiban. Namun, dalam bayang-bayang kemajuan, sungai telah menanggung beban pengabaian dan eksploitasi. Akhir kata, satu persoalan untuk Anda semua. Adakah kita akan membiarkan talian hayat kita layu atau bangkit dalam keazaman kolektif untuk menuntut semula daya hidup sungai kita? Tepuk dada, tanya selera. Sebelum saya mengakhiri bicara, marilah kami menghayati serangkap pantun yang menaburkan keindahan sungai. Berkilau-kilau batu permata, indah warnanya sangatlah elok. Sungai indah dipandang mata, alir airnya berkelok-kelok. Sekian, terima kasih.